Kamu ada satu, apa itu? Alergi. Saya tanya balik dong, alergi apa? Itu yang tahu penyakit kamu sendiri. Ini suruh tebak. Karena alergi tesnya panjang. Oh, ya udah, saya bilang mungkin es, gorengan. Oh iya itu. Dia kayak tebak-tebakan. Pada saat ini. Dikit-dikit batuk tapi ya? Hah? Iya, itu alergi, lu alergi. Alergi itu. By the way, lu nggak punya pacar? Pernah pacaran nggak tapi? Belum, tapi pernah ngecomblangin orang sampai 3. Ada yang jadi sampai... Enggak, ngapain gue nanya lo nyomblangin orang? Lu sendiri pernah pacaran nggak? Belum, Pak. Belum pernah? Iya. Kenapa? Kenapa ya? Karena posisinya, wah ini gue siap apa enggak. Nah itunya Pak yang saya... Tapi pernah ada cewek yang deketin lo ada? Ada. Dan saya itu mungkin... Itu cewek kok bisa gitu kenapa? Mungkin nih. Batuk. Mungkin nih kayak...